kabake denai eloklah dipikirkan pada isu tak sesok denai kota kui adia sansaro tarimalah hoi adia pilihan orang tua lupakan diri denai anggap kawan biasa cando yado cinta salamugo bukan yode naik tak sayang bukan yode naik tak cinta orang tua ada nan akan menerima diri nanggo nyambang cinta ditaruhkan tiada restu orang tua isu jadi banyak sayang ada jua dan tak sesok biarlah denai suruhkan kasih jo sayang di badan denai relakan adiakan tangan urang pilihan orang tua lupakan diri denai anggap kawan biasa cando tiada cinta salamogo bukannya denai tak